кхеташ долуш хьан доьшур бу уьш? Тахана вовза везаш ву Вахид. Церан могӀаре хьалавогӀуш ву иза. Дуккха ша шен ойла еш стаг ву, муьлххачу ойла йича, иза дукха жирга хӀума ду, оцу буьйхучу шайн цхьа, шайн ерриге часть яц, военная часть, просто суьрте хьаьжча, цхьа боккха ца хилча тӀе ваха жирга хир долуш. Вай дукха деша баьхна а бац уьш, вай цхьа ма бехкина, гуттар а тӀе вайн безбеш бу уьш, вай махка а баьхкина. Оцу юкъа вала а ваьлла. Сайн нохчийн йоӀа сий лардийр ду ас, валахь, валахь лер, ца лахь вуьсур. Амма ас сайн Ӏалашо кхочуш йийр ю, хӀокхахь къонахой буй вахийтар ду аьлла, шен цхьа хаза делахь дина, ниет дина, и болх бина, тахана вай массеран дегнаш чохь ваха висна-кх иза. Сий долуш, цӀе йолуш. Шех лаьцна масал еза, хьовса дӀогӀа йовза, и кӀант вевза шуна бохуш, вийца турпал хӀаваш ду-кх вай тахана. Ткъа доккха ду-кх вай, ай, Дала бекхам бу. Ас иза, мисте сан, валур вар дера, и ча кабинет чу хи, догӀам дац, догӀам дац. Вай масса тӀе Дала собар лойша боху, Ӏайшан волуш вар сан агӀор вай дадоьгӀча. Цхьа со сан ледарчара ала там бар иза. Амма и ца дина-кх цо. Къоман гӀо дан гӀерташ, нах дӀалаьцна ву хьалаккха гӀерташ, уьш маьрша баккха гӀерташ, шен долуш долу накъосталла дина-кх цо. Хьалха эсера, вай доккху, эсера кхоьллинчу нах цхьана эвлаяъ санна волу цхьана тагас хилла долу къамел цхьана дуьйцуш хезна со. Чуьра ала ас. Комсоргаш, секретари комсомольской организации, коммунистической цхьацца должносташ цхьаъ волу, цхьаъ волу бохуш, нохчаш хьадуьйла бохуш, оцу меттиг дӀалаца бохуш. ХӀан-хӀа, и керста нехан хӀума ду, и буьйха хӀума ду, Дела воцчу нах бу, тхо хир дац цигахь аьлча, ас дикачу стага элира бахара. Хьовсийша, тахана шу дика нах дара, шу бусалба нах дара, и меттиг дӀалацийша, бахьовшийша шу. Шу ца дахьа, цара буьйханаш хьовдур бу цига. Цара вай къам хьийзор ду аьлла. Иштта хилла вай хьекъал долуш болу дика нах. Ткъа тахана, хӀинца сан къамел дахделла, къинтӀера довла аша, сан цунах лаьцна дийца дуккха а базар, тӀаккха байташ а язйина, тӀаккха Яхьъя иллеш, мукъамаш а даьхна, тӀаккха Таьнгаш вогӀуш ву со аьлла, ахьа сан хаза долу юкъа доттагӀа илли а даьхна оха. ТӀаккха кхин а ду аша дагардина, со вер вац. ТӀаккха тхайн ницкъ кхочуш барам, лерам, тхо лело гӀертина, ткъа и кхидӀа, ас тӀехь боху бар, тхайна тӀехь декхар дуй хаьа, вайн тӀехь декхар дуй хаьа. Веза волчу АллахӀ Дала иштта ахьа аьлча, вахьа санна болчу, ахьа Дала мегаш ду. И вац хьан вехар вокху. И санна болчу къонахошка масал а оьцуш, уьш вайн тӀаьхьенна бийца а буьйцуш. ХӀара нохчийн къам шен амал йолуш, шен доьналла долуш къам дуй хаьа, цхьа каьцнара Ӏана а дахана дӀа а ца доьлхуш дац. ТӀедогӀу дӀаса церан мода хьаэца, хӀокхуьнан хьаэца деза, малх бузаяр, малх бале хьаэца деза бохуш, аьтта даха деза бохуш, аьтта даха а ца гӀерташ, сийлахь дахий вай. Дала тӀаьхьа деш, Дала гӀазот къобал дойла.